Como ya soy grandina, me ha apuntado ahí en la cuadrilla del tío Pacholu para el apaño de aceitunas. Tengo ya muchas ganas de salir al olivar y traerle un jornal para ayudar en casa. ¿No ve usted que ya soy moza? Siento por dentro como unos ajobos y un querer algo nuevo. ¿Qué sé yo? Que haya alguien que me quiera hondo y que beba los cielos por mí. Y yo no tener otro pensamiento más que para su persona. No se ría usted, Mayri. Me han dicho la Rosario y la Amelia que van a dir mozos bien garbosos para el bareo, ¿sabe usted? Ay, Mayri, apañando aceitunas quien anduviera, si las vareara quien yo dijera. Bueno, habemos quedado todos mañana en la portilla del valle, antes de que salga el sol, de modo que en el carro del Dalecio nos llevarán al olivar de la campa, pues es menester en principial presto la recogía, pues con las lluvias pasadas han engordado las aceitunas y están a punto del embero, con ese color moraíno sin ennegrecer todavía. Las de verdeu pa mesa ya fueron retiradas. Así que recojo la loza y me voy presto, que tengo que levantarme antes que el mismo gallo. Buenas noches, Mayri. Mayri, vengo de rengar todo el día apañando a cachar. ¡Qué trabajo más duro! Con las primeras luces entre las nieblas, el campo amaneció todo escarchado. Pusimos las mantas arpilleras bajo los olivos. ¡Qué frío! Tuve un queja del lumbre y con taramas y ramas secas de jara para entrar en calor. Y a luego dio comienzo el vareo. Las mis manos se agarrotaban apañando las aceitunas y echándolas en los cestos que compartíamos que 3 o 4 muchachas. Cuando ya nos sentíamos los dedos, nos arrimábamos a la lumbre un trisino. Se pusían entonces gorrón a calentar y nos lo íbamos pasando de mano en mano, para que velaí entraran en reacción. El Evaristo que ha venido de portaje y palvareo me trujo unos cascabillos de bellota, para que lo usara de dedales y no se me quedaran entumías las puntinas de los dedos. Mayri, es muy galán el Evaristo. Bueno, mañana pienso ponerme 3 o 4 enaguas que he pedido prestar a la nieve, a ver si así no paso tanto frío. Y verá, no me pongo pantalones abajo para que no me hagan burla a los muchachos y me saque algún mote. Mayri, hoy ha sido mi segundo día y parece que llevo un año apañando aceitunas. Me gusta abondo ver cómo varean los mozos. Usan unos varales largos y flexibles de madera no valía y los jadin de tal modo que golpean con oficio sabiendo bien dónde dar para no dañar la rama, como peinando, dándole un golpe lateral donde está la parte con fruto. ¿Me explico? Pero a la vez de forma concienzuda para que no quede tampoco aceituna en el olivo. He visto que es menester que la aceituna esté madura para que caiga presto. De lo contrario, si está un poquito recia, se agarra a la rama y cuesta, no solo al brazo del vareador, sino que sufre también la aceituna y la rama por los fuertes y varapalos que serían precisos darle. El fruto cae al suelo con un sonido peculiar, un sonido como sordo. Pum, pum. Todo el olivar se llena de este pandereo de hondo y por cima de este ruido está el sonido del vareo y lo alegre cantares. Dale a la vara, dale bien que las verdes son las más caras y las negras patiti, pititi, pití, que mojadín que las faenas sean más llevaderas. Evaristo es el que canta en solitario lo de Dale a la vara, con su voz de fuerte y de hombre y redio.
al mismo tiempo que con gran albeliá la rea la rama y caen las aceitunas en montón, y tú a mujotra, apaña que te apaña. Ay, Mayri, yo quiero un novio aceitunero, que dándole a la vara tiene mucho salero. Cuando me mira Mayri, yo me siento morir. Aunque el trabajo es duro, hay un ambiente como festivo entre nosotros los jóvenes y cualquiera cosa es excusa para formar alboroto y jolgorio. Pero a luego ya se pasan lo de la partida del Peiro, el Langosto y las tres hermanas machuchinas, que siempre andan riendo y metiendo bulla, tan algariados y parlanchines como son. Todas las letras de las canciones se las llevan por lo picante. Apañando aceituna te he visto el culo, no he visto chimenea que eche más humo. Aceituna te he visto el culo. Apañando aceituna te he visto el culo. No he visto chimenea que eche más humo, quítate niña de... Y las tres machuchinas ríe que ríe. ¡Ah! Mayri, qué gozosa vengo. Al mediodía tibio, cuando el sol había caldeado el ambiente, aprovechando aquel ratino que tenemos de descanso para la merienda, me senté con el Evaristo al lado mismo del regato de aguas claras y compartimos el cachino de patatera y el queso que me echaste. Yo apenas tenía hambre. En ese tiempino parlamos del pueblo, de las querencias, de los campos y de montones de cosas. Me dijo que yo era su dulce embeleso. Me llamó Resalerito y me regaló un collarino de avalorio de las cachopas. En entonces a mí todo me parecía bonito. Eres mi dulce embeleso, eres mi dicha y encanto, y te quiero. Ya no volví a sentir frío, ni me cansaba de apañar y apañar hasta la puesta de sol. ¿Qué razón tiene lo que dicen que apañando aceitunas se jaden la boa? El que no va a aceituna no se enamora. ¿Qué tendrá Mayri para las cosas de amor y los olivares? Apañando aceitunas se hacen las bodas, y el que no va a aceitunas no se enamora, no. Los cestos repletos de aceitunas apañadas se vierten en el carro, que en cuanto se llena, el tío D'Alecio se la lleva a la troji del lagar que nos corresponde para molturarlo, ¿no sabe? Como el amo no nos paga jornal, sino a destajo, tanto saca, tanto gana, todos estamos sin desolgar ni una miajina, solo vareando y apañando a remachagrano. En mitad de estos afanes siempre salta el Peiro, el Langosto con algún embuste, para jaderle un remolén. Esta tarde hemos ido y sobresaltado. ¡Apaña la aceituna, que viene el amo! Y todos le contestamos a coro, ya cansaíno. Pues si viene y que venga, apañando estamos. Apañar aceitunas que viene el amo. Y si viene que venga, apañando estamos, apañando. Y después, cuando andan aburridos queriendo dar de mano a la caída de la tarde, se pone el Langosto con la cabeza baja a jaderle el ulular del bujo. Como si fuera ya de noche, y el aullido del lobo. Las machuchinas se ríen y el manijero se enfurruña hiriendo. ¡Cállate, babanca, que te había que ajornar! A mí ya no me jade y mella la burla y la risina de las tres hermanas machuchinas. Ya solo tengo ojos para el Evaristo, viendo cómo va y cómo viene, cómo varea y cómo toma un respirino, cómo me mira y cómo vela y canta. Hui, Mayri,
Cuando volvemos a pardear la tarde, qué bien suenan las nuestras tonadas. No es comparante en nada como se cantan en la fiesta de la borrasca. A luego entre las canciones salta el langosto mirándome. Eres más chica que un huevo, más torcida que un cocino, más negra que una sartén harta de fritar tocino. Eres más chica que un huevo, más torcida que un cocino, más negra que una sartén harta de fritar tocino. Más negra que Y me entro las machuchinas, jadiendo mi burra de mi enamoramiento. ¡Ah! Son más malas que un dolor. Pairi, mañana ya va a ser el último día de la recogida de aceitunas, ya quedan pocos olivos. Tengo escuchado que el amo llevará a la tarde media arroba de vino de pitarra para el remate del labuto. Es el convite de la faena. Se prenderá una lumbrita, asaremos barriguera y cantaremos. A luego yo le trujiré, Maire, los cuartos que me den para que pueda pagar lo que debemos. Y hemos andado de fiado en el comercio La Paquina. Pues lo dicho, Maire, el retratino chico que tiene mío en la mesilla, de cuando vino a la feria Maucho el fotógrafo, que hilú en el velador para que lo apañe mañana. Quiero llevárselo al Evaristo, para que me tenga presente. En tanto no llegue el domingo que hagamos el paseo por las rondas hasta el cruce, agarraditos del brazo, como un novio, bien jateado, yo con el vestido de ringurrango. ¿Se lo figura, Maire? Qué pulidos son los olivos, Maire. Y más lucidos que se verá el olivar cuando nos marchemos y se quede el campo en su silencio sonoro de tordo, estorninos, mirlos y mochuelos, bajo el susurro de las hojas de plata movidas por el viento. Maire, por la noche cuando cierro los ojos, veo el olivar, con esa alegre tristeza que dijo el poeta. Me he dado cuenta que los olivos en estos olivares parecen sembrados al azar, y eso es porque, ven aquí, el olivo nace de sí mismo, en el mero lado donde germinó una aceituna. A luego es costumbre que se injerten estos acebuches para que se convierta en olivo. De ese modo los árboles son más resistentes y con más frutos que ven ahí la simple estaca de olivo trasplantado. Yo cuando estoy acachá, apañando aceitunas, siento las raíces hondas que tiene el árbol, germinando donde ha querido. Y al mirar para arriba veo el tronco redio y retorcido. Y a luego las ramas cuajaditas de hojas, con un algo divino, derramando una luz que ilumina a quien lo varea. Es por eso, ahora que caigo, que las ánimas del purgatorio de la leyenda que tenemos pa' aquí, el olivo de las ánimas, no podían aparecerse en otro lado que no fuera un olivo. ¿No es así, Maire? Ay, Maire, qué ajunco. Pasan blajas ya 2 meses que acabó la recogida y no he vuelto a ver al Evaristo. ¿Cómo puede ser eso? Si cogiendo la aceituna él me decía con palabritas dulces que me quería. Se acabó la faena y yo no lo he vuelto a ver. ¿Cómo puede ser si cogiendo la aceituna él me decía que se moría por mi querer? Me quiero tanto y tanto que no le puedo olvidar. Ay, qué penina tengo, Maire. ¿No ve usted? ¿Me van a sacar cantaris?
Yo para mí que ya me lo han sacado.